2026 kum, March ni 29 ni, Nipi ni, nisim tha an pan i thalah natu Lai Thiangtho mun, Isaiah a lian 55, a no 6 pan 13. Tu-in Topa hong nai ahi ciang, ama kung zuan vun a, ama tungah thu ngen vun. Mi sehsolte in amate ii nuntakna zia nusia ta hen a, a ngaisutna zia khel ta hen. Topa i Pathian kungah amate in zuan ta hen. Topa in hong esuah thei a, mawhna hong maisah papai hi. Topa in ka ngaisutnate note ii ngaisutna tawh kibang ngawl a, ka paiziate note ii paizia tawh kilamdang hi. Leitung panin vantungte a sanza in keima paizia le ka ngaisut ziate sia, no ii paizia le no ii ngaisutna ziate sangin sangzaw peh hi. Ka kammal sia, leitung tui buahtuh in van pan hong tahsuh vuh le nguatui tawh kibang hi. Tate in ankungte khangtosah in, cintuh ancite le niahtuh an piangsah hi. Keima pau kammal sia zong tabangma hi tuh a, sep tuh a, ka ngialna bangin tangtung a, ka sawl teng theampo seam tuh hi. Lungdamna tawh Babylon na nusia tuh uh hi. Kilemna tawh khuapi pan hong kipaipui tuh hi. Mual liante le mualnote in la sa tuh uh a, thingkungte lungdamin au tuh uh hi. Tu laitahin lingte omna munah cypress kungte po tuh hi. Lingkungte luangin myrtle kungte po to tuh hi. Tua in a tawntung a khotu lim khat hi tuh a, keima Topa ii sepsate hong phawhkihsah khat hi tuh hi, ci hi. Ka ngaisutnate note ii ngaisutna tawh kibang ngawl a, ka pianziate note pianzia tawh kibang ngawl hi. Isaiah a lian 55, a no 8. Chitui le lametna. Palm Sunday ni, Jesu ii Jerusalem ah zawhna tawh hong tumna pawi vawttu hi ka sap Mary Edward tu na a sah mahmah hun khat hong suah hi. Biakinn ah biakpiakna man zawh ciang, a pasal Kariam tawh khut kilenin biakinn pan a pusuah laitak bom khat puahtham a, a pasal Kariam thi-in Mary liamin a naupai sia lal hi. Mary a damkik zawh ciang a pasal le a ta a tu khuangai mahmah a, a thin uh mahmah si hi. Ahi zong Lai Thiangtho simna pan a sungsang a om meimual sia daikihsah hi. Pathian in hih bang siatnate bang hang piangsah ziam ci-in telthiamna tu a hanciam ciang, Isaiah a lian 55, a no 9 pan huhna ngah hi. Leitung panin vantungte a sanza in keima paizia le ka ngaisutziate sangin sangzaw peh hi. Pathian in amah a kimelsiat laitak ngawngawnin a thuthiamna lah ahina tel a, ama tha in henem hi. Mary in Isaiah ii thupiakte Pathian kung pan hi a, lampialte a tu a hilna hi ci-in telthiam hi. Ama mahmah kungah amate samkih a, ama ii hesuahna zia a telna tu-in zong hi. Vantungte in leitung sang a sanzawh bangma Pathian lampite zong amate lampite sang sangzaw hi ci hi. Tua hi kom Pathian in itna le thuthiamna hong lahna in i lamet ngaihsutna sang tamzaw peh hi. Khuangai mahmah in a om laitak Mary in Pathian letsong ahi chinnopna ngah hi. Holy Week Nipi Thiangtho hun sungah Jesu i hehnepna hong buahsuh itnate Mary in muah hi. Ama in chinnopna hong pia nuam mahmah a, eite in ama tung i mitsuan tu beh ahi hi. Pathian hong itna zia etkahna in koi bang hong hu ziam? Lai Thiangtho na sim ciang koi bang chinnopna ngah ni ziam? Bitphuapa Pathian awng, kei nong it hi. Natna le kithasunna hun sung nangawnah lametna le itna nong nguan hi.